Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle öksürüğü bir günde kesen mucize bir iksir tarifi paylaşacağım. Bir ay boyunca geçmeyen öksürükten sonra denemediğim şey kalmamıştı. En son bu tarifi denedim. Bilmiyorum geçeceği vardı, bilmiyorum etkisi ama ben etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü aynı anda eşimin ve benim öksürüğümüzün kesilmesi tesadüf olamaz diye düşünüyorum. Zaten çok fazla takipçim bu tarifi bana atmıştı, mutlaka deneyin diye. Gerçekten etkili, tadı da oldukça güzel, ara ara hazırlayıp içebileceğiniz bir çay. Mutlaka deneyin diyorum. Özellikle öksürüğünüz varsa kesinlikle deneyin. Şimdi ben burada bir yemek kaşığı, şöyle bakın, bir yemek kaşığı kuru kekiği demliğe aldım. Üzerine su ekledim. Burada da bir çay kaşığı kadar taze zencefili ezdim. Taze zencefili ekliyorum. Taze zencefil ve de kekiği 10 dakika bu şekilde bekleteceğim. Çay demlenirken bir tane fincanın içerisine şöyle bir çay kaşığı bal koyuyoruz. Balın üzerine yarım limon sıkıyorum. Birazcık da taze karabiber çekeceğim. Şöyle biraz da taze karabiber çekiyorum. Fincanımızın içerisine bal, karabiber ve yarım limon koydum. Şimdi de zencefilli kekik çayını üzerine ekliyorum. Ve yalnız belirtmek istediğim bir husus var ki bu çayı hamileler, tansiyon ilacı kullananlar, tansiyon hastası olanlar mutlaka doktoruna danışarak içsinler. Onun dışında ben emziriyorum mesela şu anda. İçtim, herhangi bir sıkıntı olmaz emziren anneler için. Fakat dediğim gibi hamilelerin doktoruna danışmasında fayda var. Mutlaka deneyin. Öksürük gerçekten çok kötü bir şey. Günlerce süren öksürükten sonra bu çayla şükürler olsun normale dönebildik. Bize çok faydası oldu. Umarım sizlere de faydası olur. Şimdiden tüm hastalara şifalar diliyorum. Eğer sizin de özellikle öksürük için denediğiniz kürler varsa yorum kısmına yazarsanız hem birbirimize de fikir olmuş olur. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, güzel günler diliyorum. Yepyeni videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.